Hulaan nyo to, matigas malambot. Malambot. Sabi mo ako, may effects, prank ko. Sa'yo din ako. May effects siya. Wala mo kanina tong building na yan. Kila deep yan. Matigas o malambot. Testing na natin. Gamit ang ulo. Ulo! Meron na naman tayong i-check na panibagong salamin today. Kamusta nyo, Koy? Matigas, malambot. Okay. Matigas testing ako. natin ha. Kung malambot. Matigas! Matigas. Matigas, mali. Mali yung presenta, bro. Mali, ah. Wala mo tayo, magkanya-kanya tayo. Glass check. Prank. Glass check. Testing natin kung masakit. Kung malambot o matigas. Malambot! Ang gulo! Ng anggulo! Oh, matigas o malambot? Matigas o malambot? Malambot sa akin. Malambot kayo. Malambot. Malambot. Ay, malambot Eh! yan! Malambot. Tama tayo this time ah. Malambot. Manipis matigas.